cychwyn o'r siop. Cruise control bike Darren wedi give up the ghost. Dinas Maldwy, ia? Dyna dyna, ia? By the sea sydd i? By the sea I gael echdan becyn a wyd. Cinio, day one. Na, dim flip-flops. Wedi gael ei dwyn o'n adventure dwytha yn lle. Y French Riviera ddoth ein o. French Fi eisiau nghofio flip-flops o. Mi o'na bar bach del ar yr yw Hafanas ar ochr y stryd. Dal I fynd. Mae dwi wedi gwneud y bwyd, a mae Darren wedi ffeindio'r dishwasher. Dwi wedi dod â pwdin I ni, Darren. Mae gen ti, beth gen ti? York Original. A faint o hen dio? 50 pence o spar efo ticad fel la. 5th 2018. Job done. Mae gen i Toblerone, mae emergency Toblerone, a mae hwn I dod mewn ffordd. So mae hwn hefyd yn gorau bod yn, wel, hen I dyn ni. Minimum o 2 oed, 2 flynedd ti. Digon das ydi, on tour. O. Ar ôl bod trwy'r Tregaron sydd y le hyfryd iawn, mae Darren wedi mynd I chwilio am gariad. A mae'n gobeithio cael gweld. Be di enw fo, Darren? David Thomas. David Thomas o Llandewi Brefi. Mae Darren efo yma, os di isio fo.
Beth ti'n neud, Darren? O'n i'n meddwl bod chdi wedi dod â ni i Gymru a dim Scotland. Midges yn bob man. So, ni di mynd fyny cael o'r rod i lle to reit y Black Lanes. Fysa Scotland all is forgiven. All is forgiven. Lle mae Diana yn mynd gyda ni? Ini, mini, maini, mo, gidi bigo. Barod i'r stecs yn nhw. Na chdi ta de. Pipa ffog cors di. Yna Diana sydd.